Mauna ni karon ning among gibilin sa tindahan kay nang lakaw mi. Pag uli pa namo sa mong balay, ag among tindiro. Mauna ni perti na gyud intawong hubuga. Pila ka kabotilyay nahurot ni mo dong. Naunsa naman ka dong? Wala ka jud, bit-bit para ba jud remote kay moingan para jud mo tan-og TV, yang makatan-aw pa ba ning TV ning pormahang. Unsa no? Unsa naman intaw ni oy. Oh da. Tuara lagi. Da. Muna lagi ning laog ag inom lagi tuwa na. Mura nagtangka bakog ng ulo na. Ipalabi naman gajog inom oh. Na kana. Pila ka botilya na tumba dong. Sus na unsa naman intaw ni. Wa na ni. Di na matabang mo ni tindero. Mauni tindero kada adlaw, gyud ni. Impas jud tanang utang na to ani.